Pnawn da gyfeillion, croeso i chi i ddarlith y brifwyl gan Fforwm Hanes Cymru. Mae'n bleser eich gweld chi yma drwy ganol o Gryffin. Mae Fforwm Hanes Cymru wrth gwrs yn blyniad o gymdeithasau hanes a threftadau. A rôl y fforwm yn wastad wedi bod ydi trio amddiffyn darllad yn treftadaeth hanesyddol ni. Ac ydym ni'n cydweithio efo yr holl gymdeithasau sydd yn perthyn i'r fforwm. Mae tua 19 o gymdeithasau i gyd. Mae rhaid i wneud ymddiheuriad yn anffodus. Mae'n cadeirydd ni, Dilwyn Williams a'r ysgrifennydd Pat Jones. Y ddau ohonyn nhw yn methu bod yma heddiw oherwydd hwyledd ar y hwylwyr. Dwi'n siŵr bod ni'n cofio atyn nhw ac yn dymuno adferiad buan iddyn nhw i gyd. Mae, gael gyhoeddi mlaen cael hefyd y bydd cynhadledd flynyddol y fforwm yn digwydd yn y drwm yn y Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth ar y 9fed o Fedi. A thema y gynhadledd fydd ffynhonnau sanctaidd Cymru ar gyfer y diwrnod hwnnw. Felly mae croeso i bobl ddod i'r sesiwn hwnnw. Mae bleser gen i gyflwyno yn siaradwr ni pnawn yma, sef Dilwyn Williams, lle mae o tu ôl i ni yma yn cuddiad. Mae Dilwyn yn adnabyddus i ni i gyd, dwi'n siŵr, brodor o bentra uchaf gwrs, cwta 2 milltir o'r maes yma heddiw, ond mae o'n byw ym Mhen Llŷn yn y Ffrynanta erbyn hyn ers dros 10 mlynedd ar 20. Mi gafodd ei addysg yn Ysgolfan y Môr yn Bwllheli ac wedyn yn Coleg y Brifysgol ym Mangor lle nath o'r A mewn Cymraeg ac wedyn mi arasodd am flwyddyn arall i wneud y diploma mewn archifyddiaeth oedd y gymwystedd pwysig iawn oedd yn cael ei gynnig gan y Brifysgol. Bu'n gweithio yn y Llyfrgell Genedlaethol am gyfnod ac wedyn mi ddechreuodd i'r coleg i wneud cymwystedd i fod yn athro. A mi oedd yn athro yn ysgolion Llafau'r Bwch a Llangefni ac wedyn mi fu o yn dirprwy brifathro yn ysgol Cymeraidd yn Bwllheli. Ond mi fu o hefyd am gyfnod yn swyddog arddangos efo llyfrau plant ar gyfer cyngor llyfrau Cymru. Mi fuodd o weithiwr yn y adran addysg ac archifau Cyngor Gwyddel am nifer o flynyddoedd, ac wrth gwrs mi nath o waith bwysig iawn yn amgueddfa Lloyd George yn Llanystumdwy yn ystod y cyfnod hwnnw. Ond ers blynyddoedd wedyn mi fuodd o yn ymchwilydd ac yn darlithydd ar ei liwt ei hun. Mae o bellach wedi ymddeol, os na neb yn meddwl honni, os mae o'n brysurad ac erioed. Mae o'n ysgrifennydd Gymdeithas Hanes y Ffrynanta ers yr 80au, ers blynyddoedd maith iawn. Yn cadeirydd Gymdeithas Hanes Sir Gaernarfon a hefyd cadeirydd ymddiheuriadolaeth Capel Newydd Nanhoron, wrth gwrs sydd yn gestydd canolog ar y cyfan i pnawn yma, ac yn llywydd Gymdeithas Hanes Teuluoedd Gwynedd. Felly mi welwch chi, mae o ddyn eithriadol o brysur. Ond y testun pnawn yma ydy Capel Newydd Nanhoron ac Anghydffurfiaeth yma yn Llŷn. Felly croeso i Dilwyn. Diolch yn fawr. Capel Newydd Nanhoron ydy'r man cychwyn ar gyfer gwrs ni a wel ar, i bethau hefyd i ddweud. Gai ddeud ar y cychwyn rhag ofn i yn y ras yn y diwedd. Mae yna deithiau'n cael ei trefnu i fynd i weld Capel Newydd Nanhoron. Un mawrth nes ymlaen bora mawrth. Mae'n cychwyn o'r maes taith efo gwrs. Ac y broblam yng Capel Newydd ydy bod parcio'n broblam. Felly, mi ddylswn ni weld cyfle wythnos ysgerddol i gael trefnu teithiau yn mynd o'r maes. Neu gewch i'r manylion ar y diwedd gen i. Ond, mewn gwirionedd, mae'n debyg. Yn gormod ymlaen mae telyneg cynnan am hwn i sydd wedi dod â Capel Newydd Nanhoron i sylw'r rhan fwyaf o bobl, yr hen gapel Anghydffurfiaeth i Fforwm, sy'n sylw i pnawn wedi. Mae capel bach dwi'n galchog yn ei llawer hen lan ati.
Dim ond un gwrth fater eto, ac ei ceir, dim ond un. Mae llwydni ar fod pareth, dim ond pryd sydd wedi lawr, ond bu englyl yn ei gerdded, a deg y diwygiad mawr. Wel, mae yna sawl gwrth fater wedi bod eich Llangollas honno cynnan i Gelyneg. A hyd yn oed os oes yna wirionedd yn yr awgrym, dim rai mae'n nid ar gyfer capel Newyn yn horon y llun wyt ti'n wreiddio. Fe lwyddodd trwy i anaroli'r adeilad syml hirswar, efo'i lawr pridd a godwyd ar gwr hen dir comin mynytho yn nghanol Gwlad Llŷn. Ac gweitha'r enw capel Newyn, mae o'n hen adeilad, yn dyddio nôl i 1769, a mae o'r enghraifft hynna o gapel Anghydffurfiaeth sydd wedi goroesi yng Ngogledd Cymru. Ac oherwydd hynny mae wedi restru gan cadw yn adeilad gradd 1, ac mae o'n drysorau penna nid yn unig Llŷn, ond Cymru gyfan. Wel, mae Cynnan yn dweud, dim ond moelni Puritaniaeth yn ei holl eithafion trwm sydd yno. Ac yn yno beth, mae'n enghraifft deg o addoldair Anghydffurwyr cynnar. Pobl oedd yr Anghydffurwyr nad oedden nhw am gydymffurfio a threfn Eglwys Loegr, sef Eglwys y Wladwriaeth ar y pryd, wrth gwrs, a dyna ar y car rhoi'r enw Anghydffurwyr am nhw. I dymuniad nhw oedd cael trefn symlach o addoli a bod yn annibynnol wedi gilydd, gan ymneilltuo oddi wrth yr Eglwys Wladol, a hynny, wrth gwrs, dros i ni ddau enw arall am nhw, sef annibynwyr ac ymneilltuwyr. Y ffaith bod nhw'n anghytuno a threfn yr Eglwys Wladol, roddodd iddyn nhw yr enw Saesneg i centres, a hwnnw wedyn wedi cael ei gymreigio yn centres. Ond cyn olrhain hanes capel Newyn ei hun, felly, da o beth oedd ei roi ryw gymaint o gyd-destun y newidiadau crefyddol a fu yn ystod y ganrif neu fwy cyn iddo fo gael ei adeiladu, sy'n dod â ni at ail hanner teitl digon hirwaith ar y sgwrs yma heddiw yma, Anghydffurfiaeth gynnar Llŷn ac Eirionydd. Mae Craddu'r Wynaf ac Eirionydd yn unig ydy'r unig y beth y gallai wneud yn y cyfnod sydd ganddo ni heddiw yma. Mi ellir dadlau mewn gwirionedd bod cyswllt di-dor rhwng Anghydffurwyr Llŷn ac Eirionydd a dyddiad y Puritaniaeth cynnar yn yr ail ganrif ar 15. Doedd y Puritaniaeth ddim yn credu bod chwyldro crefyddol yr unfed ganrif ar 15 dros derfyn ar yr Eglwys Babyddol yng Nghymru a Lloegr a chreu Eglwys Loegr, bod ti wedi mynd yn ddigon pell yn gryno bod y newidiadau crefyddol a ddaeth yn sgil y chwyldro nhw wedi gwneud cymaint o newid a fydden nhw'n dymuno. A wedyn na teitl difriol oedd yn cael ei ddefnyddio gan ei gwrthwynebwyr nhw mewn gwirionedd oedd y gair Puritaniaid ar y dechrau. Mae o'n deillio o'r ffaith bod nhw'n credu bod angen ffuro mwy ar yr Eglwys o unrhyw olion pabyddol. Doedden nhw'n credu mewn trefn ysgoldaethol, ond y dylid gael trefn naill ai bresbyteraidd, efo'r eglwysi'n cael ei llywodraethu gan gynulliad o henuriad yn cynrychioli'r Ewropan, neu drefn gynulleidfaol, efo'r eglwysi unigol yn cael ei rheoli yn annibynnol ar ei gilydd gan gynulleidfa'r eglwys honno. Ac oedden nhw'n credu dylai pwyslais y gwasanaethau bod ar bregethu'r gair yn hytrach nag ar ffurfioldeb y llyfr gweddi. Am ymryd dros ddegawd yng nghanol yr ail ganrif ar 15, yng nghyfnod y wedyn lywodraeth yn dilyn y rhyfel cartra a dienyddio'r brenin Charles yn 1649, bu gryn gwleidyddol gan y Puritaniaid, dan yr uniad o lyfr Cromwell. Mae anghydfod rhwng cefnogwyr y brenin a chefnogwyr y Senedd oedd y rhyfel cartra yn ei hanfod, roedd gan yr anghytundeb crefyddol rhyngddynt ran amlwg ynddo fo hefyd. Yr unig un o Puritaniaid amlwg y cyfnod y gwyddus iddo fo fod i Lŷn ydy Morgan Llwyd. Wedi eni yn 1619 yn fab cynnal fawr, Llwyd Ffestiniog, mi aeth i'r ysgol yn Wrecsam a ddod yno gan ddalanwad y Puritan amlwg Walter Craddock, broffwr o Sir Fynwy oedd rhyw 9 mlynedd yn hyn am Morgan Llwyd. A mi nath Walter Craddock yn gwneud gymaint o argraff ar y Puritaniaid ac ar yr Anghydffurwyr yn Ngogledd Cymru, fel y daethon nhw i gael eu cyfeirio atyn nhw yn ddiweddarach, yn ddifrïol braidd fel Cradociaid, Cymru Craddock. A mi roedd cof am Morgan Llwyd a'i deithio bregethu yma yn Llŷn yn fyw, pan oedd Robert Jos dros lan wedi eni yn dros lan yn 1745, pan oedd hwnnw'n llunio i gyfrol brych yr amseroedd, cyhoeddwyd gyntaf yn 1920. Dyna sydd ganddo fo i ddweud.
byddai Morgan Llwyd yn pregethu ym Mhwllheli ar ddyddiau marchnad. Mae arfer oedd mynd trwy'r archnad a'i ddwy law ar ei gefn a'i feibil yn ei law, a byddai y bobl yn cilio o'i flaen fe fuesau gerbyd yn carlannu trwy'r rheoli. Ac eto, digon beirniadol oedd Morgan Llwyd o grefyddolder y mwyafrif o bobl Llŷn yn ôl yr enw hwn ganddo fo. Fel Llŷn yw Llŷn, yn llawn o dywyllwch lle mae deision Creulan, ond rhai a fynnau ddiwn iawn sy'n gofyn y ffordd gyriol. Ond mewn gwirionedd, oedd yna rai o drigolion Llŷn ac Efionydd wedi bod yn gyndyn iawn o gefnu ar yr hen ffydd Babyddo, o weiniau y Plas Du ym Mhwy Llanarmon yn Efionydd er enghraifft, a theulu Penrhyfedd ym Mhwy Llanbedrog. Mi oedd Plas Du wedi gorfod cael ei gwerthu yn 1614, felly mi oedd y cyswllt i ben efo'r fan honno, ond mi oedd teulu Penrhyfedd, yn gwirionedd, yn dal i lynu at yr hen ffydd Babyddo, yng nghanol yr ail ganrif ar 15 yn ystod cyfnod y Rhyfel Cartref. Erbyn hynny, mi oedd etifad Penrhyfedd, Gruffydd Wyn, yn byw ym Mhen Llŷn yn Mhwy Llanor, ac yn 1646, mi gyhudwyd o a'i wraig Dorothy, a'i tri mab, John, Robert a Charles Wyn, o flaen dau o esbisiau y sir o fod yn reclwsantiaid nad oedd yn mynychu gwasanaeth mewn unrhyw eglwys na chapel. Hynny ydy i bod yn Babyddion. A mi ddwedi bod Dorothy wedi cael ei chlywed yn dweud yn aml i fod hi'n gobeithio gallu golchi dwylo yng ngwaed calonnau protestaniaeth nad oedd wedi troi at y grefydd Babyddo. Yna sy'n sach chi'n peth roesi o Dorothy. Ac y torri di pennau ffwrdd fel penna brain. Roedd hi hefyd yn ôl y cyhyddiad wedi dweud wrth i gwasanaethyddion oedd yn fynd i'r eglwys adag y pas gyda erbyn Cymru nad oedd hi'n fideo dim bod nhw'n mynd, ond i bod hi'n gobeithio'n fuan gweld yr eglwys yn gorlan defaid. Wel, mi gyheirwyd teulu yma o 5 ynghyd â 6 swyddog o luoedd y brenin o ddefon o ar y pryd, o fod ar y dydd olaf o Fawrth 1646, sef y diwrnod cyn Sul Pasg, bod nhw wedi mosod ar 3 brawd, William, John a Henry Lloyd, ym mynwent Llanor. Y 3 ohonyn nhw, y 3 brawd yno yng Ngherflon ac heb arf i'w amddiffyn, a'i bod nhw wedi cael eu herwydd ganddyn nhw wedyn, efo cleddyfa, pistolau a ffyn i'r afon Gallaw. A mi oedd Dorothy wedi cydio yn Henry gerddi gwallt i ben ddwywaith, a mi oedd ei mab i John Wyn wedi anafu Henry mewn 2 le yn ei glyn ac yn ei fres. Y 3 brawd i hunan oedd wedi dod â cyhyddiad, ond mae'r cefnogion yn cynnwys tystiolaeth gan eraill hefyd oedd yn ei cefnogi nhw. Wel, y gwrdd cyhyddiad a hwnnw mewn gwirionedd gael ei gofnodi gyntaf un yr estisiad oedd bod Captain William Edward, sy'n o'r 6 swyddog brenhinol, wedi cael ei anafu yn ei dalcian gan garreg gafodd ei lluchio gan John Lloyd, un o'r brodyr. Yn anffodus, does na ddim mwy o'r hanes wedi cael ei gofnodi. Ond mae'n bosib bod John Lloyd yn nabod y Captain William Edwards, y brenhinwr, cyn y diwrnod hwnnw yn mynwan Llanor. Mi roedd John Lloyd rhyw 20 oed ar y pryd, yn ŵr ac yn dad, oedd o'n byw yn dan hyn yn Nhŷ Newydd Llanor, sydd rhyw filltir union i'r gogledd ohono ni yn yr union fan lle rydyn ni bore yma. Mae'n eich llawn o fan hyn. Ac yn berchan stad echan ar 180 o eiro. Mae yna dystiolaeth yn Mhonodion y llys chwarter yn 1943 sydd dangos i fod o'i hun wedi bod yn wasanaeth y brenin o dan arweiniad eitha cyffydd hanner i sgaer. Ac yn 1643 mi roedd y gŵr hwnnw yn ngofal mintau o Sir Gaernarfon a oedd yn rhan o'r garswn a oedd yn gwarchod caer pan oedd danwarchau gan Uedd y Senedd. Tybad mae yn fan honno y daeth John Lloyd a William Edwards i gysylltiad â'i gilydd. Ond erbyn 1646 a'i blynedd yn ddiweddarach adag yr anghydfod yn Llanor, mae'n amlwg bod John Lloyd wedi newid i ochr. Yng Nghymodion y llys Cartref yn 1654 yn hynod y werin lywodraeth, mae John Lloyd yn ymddangos eto yn y cofnodion yn gwneud cais y tro yma am dderbyn pensiwn o'r Maimed Soldiers Maes, rhywbeth o'r pensiwn ar gyfer 10 filwydd yn mhlaid y Senedd felly. Gan ei fod wedi bod yn wasanaeth Senedd Lloegr yn ôl y cofnod am amser maith ac wedi colli defnydd o'i graith yn y gwasanaeth hwnnw.
Mae fod o mewn dylad mawr ei sad wedi dirywio, ond methu nath I gais o. O yna gofnod arall am John Lloyd. John Lloyd, bonheddwr, gentleman yn ymwybod, o Lannog, 2 mlynedd yn hyn, yn 1652, y fanno, da ni'n cael gwybod bod o'n 46 ac yn hynny. Mae'n dod â chwyn gen bron yr ystisio bod Anghydffurfiaeth Richard, gwraig Richard Robaich, cerigwr o Bwyd Cardiwch, wedi mosod yn y fo, gan I bledio efo cerig, a'i gyrodd efo cerig, nes bod I gorff o'n gleisio, ac roedd I wedi dod canfod un fydden ni gyrodd o waith nag y cafodd erioed. Helo, fan yn bobl ar y naw bod yn ymwneud hwnnw. Wyddon ni ddim beth achos yr anghydfod rhywun, ond gan bod un wraig I grerigwr, a bod o, fel dangosau chi rwan, yn un o'r Piwritaniaid, tybad mae'r Iwan hydfod felly oedd hynthyn nhw, achos mi wyddon ni bod John Lloyd Llanod yn un o'r centars, achos mi roedd yn byth 4 ar 15 neu 1 ohonyn nhw gafodd eu carcharu yn Nghaernarfon yn nechra 1661, rhyw hanner blwyddyn ar ôl adferiad Charles yr Ail. Yn is y 2 ar 15 arall, oedd I ganlyn John Lloyd yng Ngharchad Caernarfon, mi roedd yna rai o bobl wedi bod yn dylanwadol iawn yma yn Llŷn yn ystod cyfnod y Werin Lywodraeth. Gwir fel Thomas Madryn o Blas Madryn yn Mhen Llŷn, Richard Edwards, Flynyddol Horon, John Williams oedd yn bregethwr ac yn feddyg o dyn coed yn Mhen Llŷn, a Geoffrey Parry, un arall o Mhen Llŷn, o Ffodolion. Un dwad oedd Geoffrey Parry I Lŷn. Brodor o ardal y Trasiwn yn Sir Gryfaldwyn a swyddog yn marchoglu byddin Cromwell. Yn 1649 mae'r cyfeiriad cyntaf i'w gael eto fo yma yn Llŷn. Y flwyddyn ydi enydwyd y brenin gwrs. Fel un o'r atalwyr sirol oedd yn gyfrifol am werthu tiro brenhinwyr yn wedi eisiau talu postar fel gartra. Wel mi ddaru Geoffrey Parry brodi merch o Lŷn, Margaret Hughes, cefn Tanfai, Gwyllt Bedrog, a mi oedd ddau yn gartrefi ym mhwyr Ffodolion. Mi roedd o'n biwri tanfydur oedd e'n cael ei gyfeirio fel y Great Heaven Driver yn Llŷn. A mae yna sôn bod y tiltfyd o ganddo fo, yn bregethu ohono fo, yn dal yn Ffodolion yn tael i'r 80au. Ond yna'n ffodus mae wedi mynd erbyn hyn. Ac yn ôl arfer y Piwritaniaid, mi gafodd eu plant nhw enwa bleidlaeth neu enwa cynweddau Cristnogol. Mae yna gofnod o gladdu, neu mae garag led I gweld o hyd yn mynd o'n Llanbedrog 2 yn eithod bach Mary, yn y Beiblaidd, ac assurance, neu assurantia, sy'n mewn Lladin y garag. Nhw wedi marw'n ifanc, ond mae yna ddau arall wedi byw. Sarah, mae'n gyfeiriad at nhw mewn rhywbwyllus. Sarah a Love God, dyna'r unig enghraifft yn yr rhywbwyllus wedi gweld y gyfeiriad at o fel Love God. Ond Love God, Harry, oedd enw fo. A mi dal byddwyd yr enw, hyd yn oed yn ei oes I hun i'w Love. A mi fydd yr enw yn y teulu am sawl cenedlaeth, ac o'r teulu yma, oedd o'r teulu Harry Madryn yn eich ymlaen, a Love ond Harry Madryn ac yn blaen, dyna'r Love oedd yn ei enw fo. Wel, mi fydd o'r Geoffrey Parry yn ystys heddwch, a mae'n gyfeiriad data o mis papura Llys y Sysio Data. Ganol mis Gorffennaf wedyn 1659, mi roedd o yn un o'r 3 ystys, a Richard Edwards na'n Horon a Morris wrth i'n Methlan i Fadaron oedd y ddau arall. Y 3 ohonyn nhw wedi cyfarfod ym Mhwllheli I arwyddo gwarant yn awdurdodi cosbi o'r busnes o dref Mhwllheli o'r enw Rondl Stoddart am regi yn gyhoeddus. Oedd yn drosedd, oedd yn bydd I cost yn hyrwyd y Piwritaniaid. Oedd o'n cael ei ddirwyo, neu, os oedd o'n gwrthod talu, oedd o'n wedi cael ei roi yn y cyffio ym Mhwllheli am Seinraw. Wel, chawn ni'n gwybod be oedd yr heg yn yr achos hwnnw, ond mi gawn ni'n gwybod be oedd yr heg yn yr achos y flwyddyn cynt, pan oedd Geoffrey Parry hun yn dysgu i'r rhegi hwn. Nid hawdd, mae'n amlwg, oedd yn fodlon derbyn trefn y Piwritaniaid. Mi gafwyd tystiolaeth ger bron yr ynad heddwch Thomas Madryn yn 1658, bod Robert Wyn o Ben Ceira wedi rhegi am ellithio Geoffrey Parry Ffodolion yn gyhoeddus, ac wedi daro fo efo Iwn, nid I seithio ond I daro fo efo Iwn. Mae'r cyfan yn cael ei gofnodi yn Saesneg swyddogol y llys ar wahân i'r rheg I hun. Roedd Mr Parry wedi deud y drefn o Robert Wyn am regi, a roedd hwnnw wedi lluosodi ei lwon yn y llys, a I fod yn cofio'n iawn I o'i glywed am rhegi 2 neu 4 gwaith yn y geiriau hyn. Chi'n barod? Mae'n diawl. Wel,
Diwedd mis Mai 1661, adferwyd y Frenhiniaeth, a mi oedd Charles Ail yn ôl yn yr orsedd y gyda. Yn Sir Gaernarfon, ddechrau flwyddyn ddilynol, y carcharwyd y deunaw yr oedd John Lloyd Llanor yn Plith. I'r awdurdodau yn chwilio am arfa yn Hartrefi, bobl yma, mi chafwyd achos i gyhyddo Geoffrey Parry o unrhyw drosedd, ond mi chwyd o dod o hyd i'r arfa yr hynny byddai cuddio mewn lliwi ieithyn o cynnwyr y tŷ. Ond fuodd o ddim yn rhan o ddylwyth cyhoeddus y sir ar ôl hynny. A da ni'n gwybod nemor ddim mwy o'i hanes o. Mi oedd o'n dal yn byw yn 1662 er enghraifft yn talu treth aelwyd ar Prydolion. Mi roedd Margaret i'w wraig o wedi chladdu yn mis Ionawr flwyddyn honno, a mae Garreg Fe hi i'w gweld, yna fe, Garreg Fe, y ddwy gan bach a i'm ham wedi hoffa nhw yn ymlaen Llanbedrog, ond does na ddim sôn amdano fo ar y Garreg. Felly, wyddon ni ddim yn union pryd oedd ar ôl, ond dal yn fyw yn 1664 neu yn dogfen ar y hynny hefyd, gan dyna'r cyfeiriad ola sydd gyda ni. Ond mi roedd o leia dau o gyd garcharorion Geoffrey Parry yng Nghynarfon yn byw yn yr un fwy agor. Sef, Andia. John Williams, Tyn Coed, oedd y naid, ond Tyn Coed, mae o bron ym mhwy Llanbedrog, oedd yn mynd o lwyr Llanbedrog i gyfeiriad gyda'r sof, a Tyn Coed i ddynnu ar y dde man nhw. Castellau uchel o'r hen nhw arall yn ôl, mae jyst yn cyrraedd castellau yn Mhen eitha drwy Llandian. Richard Edwards a Horno oedd y llall. Wel, mi roedd John Williams Tyn Coed yn enedigol o'r blwydd. Fuodd o'n holegesu hyd yched a rhestr myfyrwyr yn fan honno'n cyfeiriad o fel mab William George o blwydd Llandian. Pan dderbynwyd ono yn 1647 yn 20 oed, i'w hyfforddi yn berig. A mae'n bosib iddo fo fod yn fan honno yn holegesu, felly dod iddo fo dan dylanwad y Puritaniaid yr adag hynny. Yn hyfrol, Edmund Calamy yn 1713 sy'n rhestru y gweinidogion y darlithwyr ar y athrawon yn y blaen gael ei troi allan o'i dwywaith yn sgil adferiad Charles yn 1665. John Williams ydy'r unig un, o gwelwch chi, o Sir Gaernarfon sy'n cael ei gyfeirio ato yn hyfrol Edmund Calamy. Erbyn 1662, mae yna gyfeiriad ato fo fel caplan yn hy chelwr Puritaniaid yn Haint, fel tysa fod i ryw gefnu o'r pen yma, ond dychwelyd ar iddo i Lŷn yn nghanol yr 1660. A pan gafwyd cyfnod byr oedd e'r garwch tag at yr Anghydffurfiaeth yn ystod 1672, mi gafodd ei bryddedu fel athro ymneilltuol. Mi roedd Henry Morris sy'n o feibion Methlan oedd yn bywyd yn amlwg, ond nath o'n o'i waith mwyaf yn y pen yma. Oedd o'n edrych yn ystod yr un fyddin i hir yr wylyddwch, a mae wedi pregethu ers tro mawr, John Williams. Ond mae'n amlwg na fo oedd yn cael ei ystyried yn y cyfnod cynnal hwnnw fel i'w fath o gweinidog neu ryw arweinydd ar yr ymneillwyr yn Llŷn. Pan fydd o farw yn 47 oed yn 1673. Mae Garreg Fe yn Mhen Llŷn, mae'n cael ei gyfeirio ato yn aniar Garreg Fe mewn Lladin fel gweinidog trwy'r ras yn ogystal a bod yn iechyd ei fro, hynny wedi bod o'n feddyg. Wel, blwyddyn yn fengach yn John Williams oedd Richard Edwards na'n Horon wedi enni yn 1628 yn fab ac etifed Edward Thomas na'n Horycha yn ôl trefn y Cymru wedi cymryd enw cyntaf i dad fel cyfenw am i agosod yr enw Edwards yn y teulu wedyn ac a dweud y gwir, mae'r teulu sydd yn Anhoron heddiw yma. Nad ydyn nhw ddim yn Edwards, mae Edwards fel enw canol ydyn nhw, a maen nhw'n ddisgynyddion i Richard Edwards yma. Mi fuodd o yn Grês Inn yn Llundain yn 1649 i'r cyfnod yma rwan lle mae'r werin lywodraeth yn gychwyn fwy na hepfwl. Blwyddyn di enyddio ar Brenin. A cael ei hyfforddi yn gyfreithiwr yn fan hwnnw, a mae debyg mae yno y doth o dan ddylanwad y Puritaniaid. Mi ddod i ddychwelyd i Lŷn, a mi fydd o'n amlwg iawn yn weinyddiad y sir yn ystod cyfnod y werin lywodraeth. Ac eto, un o agwedda i Puritaniaeth o ydy'r ffordd o'r Anwynta hefyd yn enw i blant. Un o beiblaidd yn tro yma. Thomas, Jeremiah, Timothy, Martha, Rachel a Mary oedd enwa plant Richard Edwards na'n Horon. Ar ôl yr adferiad, mi
ydy iddo fo i ran bwysica yn hanes Puritaниaeth ac Anghydffurfiaeth y Sir. Ond maes o law bod yna am bod i allio fel cyfreithiwr yn gwneud ti'n ormod o straen ar y llaeth roedd cefnaf arno fo mi fath o yn dderbyniol gyn yr awdurdodau. Digon felly gofodion sefydd y Sir yn 1695. Ond nath Richard Edwards ddim cefnu ar i ddaliadau crefyddol ac a deud y gwir, mae o yn ddylanwadol iawn y deud y gwir ar yr etifeddiaeth anghyffuriol sydd yma yn Llŷn. Yn dilyn yr adferiad yn 1665, mi gafwyd cyfres o ddeddfa yn ystod y 5 mlynedd dilynol oedd yn arwain at oruchafiad Eglwys Loegr a terfyn yn gryno nad unrhyw ofergarwch tuag unrhyw un nad oedd o yn cydymffurfio a threfn yr eglwys honno. Bod yna ddim lle i unrhyw un mewn swydd gyhoeddus os nad oedd o'n chymuno yn yr eglwys wadol, mi ddoth yn orfodol i ddefnyddio y llyfr gweddi cyffredin mewn gwasanaethau. Yna stori ddifyr yn hwnnw gan yma honno gan na Llŷn ac Efionydd ydy'r testyn heddiw yma, ond yna stori ddifyr am ffrion yn y llyfr gweddi yn eglwys cynnog yn y cyfnod yma. Ond beth bynnag. Mi sonish am yr cyfnod fyr yma yn 1672 pan ddyn nhw ryw un o ofergarwch y brenin ei hun yn rhoi ryw ofergarwch i bobl achos bod o'n y gwirionedd yn ymwneud at dabyddiaeth ond tharodd hynny ddim yn hir achos oedd ei genogwyr o ddim yn credu fo hynny. Oedd nhw'n bodlon falle maddau i'r anghyffurfwyr Protestannaidd ond nid i'r anghyffurfwyr padyddol o bwyta. Ond mi ddigwyddiadwyd 5 o dau yn Llŷn ar gyfer pregethu unrhyw yn y cyfnod hwnnw yn 1672. Sef tŷ wrth yn hynny yn fan hyn yn un, bodfal fawr. Bodfal fawr ydy ar yna, nid bodfal hor yn grant i gyn yn tawaith bodfal. Yn bodfal, do'n am bodfal bach yn hynny yn y cyfnod hwnnw wedi dreth bodfal o fo. Yn bodfal, mi brydedwyd y tŷ hwnnw, tŷ'n coed Llangian, cartref John Williams, a mi gael John Williams ei hun, i bregethu yno fo. Tŷ William Rowland ym Mhwllheli, rhag Mhen Llŷn lan yn y dre hwnnw. A tŷ John Rowland, tŷ'n y Crea, sa'n sicr y lle o hwnnw, mi o'n o le ryw ymys Crea, yn Mhen Llŷn Llangyffurfiaeth, bu o'na ryw un o gyfarfodydd dirgel yn fan hwnnw, bosib iawn. A wedyn tŷ Ellis Williams yn Llangyffurfiaeth. Dwi ddim yn gwybod os yna capel helig oed yn gwybod, achos un gwahanol yn fanno, mewn chydig wedyn. Ond beth bynnag, cwta flwyddyn i'r cyfnod o ddergarwch. A rhyw 2 blynedd yn ddiweddarach, mi gafwyd y cofnod cyntaf y gwyddus amdano fo o erlu yr ymwneud llwyr cynnar yn y Sir. Mewn erthig oedd yn rhywodion Cymdeithas Hanes Sir Gaernarfon yn 1945, a Bob Owen Croeso yn cyfeirio at gofnod yn Hapura Llys y Siwn Carter yn Hynarfon o gyfarfod dirgel gyn yr ymwneud llwyr yn mis Ebrill 1679 yn Ynys Helig yn Hwyl Llangyffurfiaeth. Y fferm wrth gwrs, lle codwyd capal helig sy'n dal i fod yno o hyd yn Hwyl Llangyffurfiaeth. Erlynwyd 12 o bobl, gael Bran y Llys, sef gŵr y tŷ hun, Elis Iwan oedd hwnnw, pregethwr a chynnu lleidfa o 10, 3 o Blynog, 1 o Arnon, 1 o Baref, 1 o Bwllheli a 4 o Bwys Llangyffurfiaeth hun. Mi ddirfiwyd y gynnu lleidfa 5 swllt yr un, sydd yn ddigon o dolc, ond dirfiwyd Elis Iwan, gŵr y tŷ, yn hyd ar y pregethwr James Iwan, 20 pint yn unol arfer, a ffilmio hwnnw yn dipyn o dolc yn doedd yn y cyfnod hwnnw. Un o Sir Gaerfyrddin oedd James Iwan, di yn 1654, marw 1756, gweinidog ac athro ymwneud lleol, a oedd a'i pregethu yn Llŷn ar y pryd, ac yn aros am gyfnod yn Mhlyn. Roedd Elis Iwan yn Ynys Helig Llangyffurfiaeth yn denant i bwy i Richard Edwards na'n Fforwm. Yn nes ymlaen yn yr un flwyddyn yn mis Gorffennaf 1676 mi gyhoeddwyd Richard Edwards ei hun o addoli yn groes i ddeddfau. Mae'n bosib bod yna gynulleidfa o anghyffurfwyr eisoes yn cyfarfod hefyd bell o'n Anghorwm yn y lôn dywyll Llangian, lle sy'n cael ei alw ers blynyddoedd o bellach yn Llŷn ond lôn dywyll oedd yr enw gwreiddiol. Mi gafodd yr anghyffurfwyr ryw lun o ofergarwch o diwedd gan y wladwriaeth yn 1689 pan baswyd deddf Godeiriaeth. Yn rhoi hawl iddyn nhw benodi gweinidogion
cyn bellad o bod yr heini yn cael eu trwyddedu, ac roedd rhaid i'r mama addoli gael eu cofrestru. Roedd y lôn dywyll yn un o'r 3 lle gafodd ei hynny fel mama cyfarfod ar gyfer Mhen Llŷn yn y Gyddionydd. Roedd hawl gan weinidogion anghydffurfiaeth bellach i gynnal gwasanaethau cyhoeddus cyn bellad a bod nhw'n tynnu'r llwch y glondad i goron Lloegr ac yn ymwrthod a thraws sylweddiad sef y greg, y bara a'r gwyn yn ystod y cymun yn troi yn wirioneddol yn gorff o gael Cris. A mi oedd y cymal ola hynny wrth gwrs yn golygu na dod y cynllunion ddim yn cael goleddol. Roedd hefyd yn wadau yn ffurfiol eraill, megis ar anghydffurfiaeth a gydyddwyr o bresfru tai cwrdd ac yn rhaid i bob unigol gael llwyddo. Yn 1689, sef y flwyddyn honno felly, llwyddedwyd Daniel Phillips fel gweinidog ymneilltuol ac mae'n enwi 3 lle ar gyfer Pregethyn hyn. Lôn dywyll yn Llandian, Tŷ William Thomas yn Mwllheli a Tŷ Elis Iwan yn Llangydffur. Y 3 lle yn Llangydffur yn eiddo i stad yn Horwm. Yn sicr, lôn dywyll a Ynys Hili a mi roedd gan Horwm eiddo tua lle mae capel Mhen Llŷn yn Mwllheli heddiw yma. Brodor o Sir Gaerfyrddin oedd Daniel Phillips hefyd fel James Iwan, ac yn y gwfryn, neu'r gwymbryn, yn sylwadol yn gwfryn ar gyrion Pwllheli i Gwyriad Llanor, yr oedd Daniel Phillips yn byw. Yn briod ag Elen, merch ac etifeddas yr anhono, a gweddw Henry Morris, cyfeiris i'n sydyn eto gyna, apostol Brycheiniog, fel cafodd o i adnabod yn diwedd yna. Merch ac etifeddas y gwymbryn oedd hi, a mi oedd o yn un o ddeibion methan o Gardaron, oedd wedi bod yn berson llawer o dynio yn ystod cyfnod o wedyn lywodraeth, ond oedd wedi mynd o'r sir i ddweud. Wedi trio 10 mlynedd olaf i oes yn weinidog ar annibynnwyr yn Brycheiniog, ond mi roedd wedi cadw cysylltiad ar hen gyneddi yn Llŷn y Gyddionydd. Felly, un achos efo un gweinidog oedd yn y 3 lle gafodd ei gofrestru. A mae rhentos Dad Horwm yn 1684 yn dangos bod Trydydd Helig a Lôn Dywyll yn eiddo i Richard Egwas Mhen Llŷn. A fel dwi'n dweud, mi roedd y ganddyn nhw dirodd yn Pwllheli hefyd. A mae werth cofio, fel dydodd Bob Owen Croesor mewn erthigol yn y profiadur yn 1950 am annibynnwyr sydd yn arfon. Petai Richard Edwards a ma'n yswyneg eraill o gwmpas heb ymlynu yn ei ffydd annibynnol o'r braidd y buesau annibynnwyr wedi dal i ffynnu yn ardaloedd Llangybri, Pwllheli a Llangian i lawr i ddyddiau y diwygwyr Methodistiaid. A mi barhaodd cefnogaeth teulu Mhen Llŷn ar ôl cyfnod Richard Edwards. Hefyd mae wyllus i fab o bod nhw yn teddu falle i gyfarfod yn eglwys Mhen Llŷn, a mae Befin wedi cofeban nhw yn eglwys Llangian yn eglwys Llangian. Mae wyllus mab Richard Edwards, sef Thomas Edwards, bu o farw yn 1738 yn 82 oed. Mae'n gadael 10 y flwyddyn yn ei wyllus i John Thomas Gwynfryn Pwllheli, sef gweinidog yr annibynnwyr yn Llŷn y Gyddionydd erbyn y cyfnod hwnnw. Hwnnw hefyd fel gwelwch chi'n byw yn y Gwynfryn. Yna sawl gweinidog yn byw yn y Gwynfryn ym Mhwllheli yn y cyfnod cynnar. Os oedd wedi marw, oedd y dicpynt yn un i wolynu. A mae'n debyg bod yna gapal wedi godi yn Mhwllheli ym Mhen Llŷn yn ystod gweinidogiaeth Daniel Phillips, y cyfeiriadwr eisoes, fe hwnnw farw yn 1722. Mae'n byd debyg na chodwyd capel ar wahân yn Ynys Helig, nes codi capel Helig cyntaf yn 1814, ond ddarin wedi codi capel o gwbl yn Lôn Dywyll, achos symud i le gwahanol. Ond erbyn y cyfnod hwnnw, canol y 19 ganrif, mi roedd pethau wedi dechrau gwanychu, achos mae'n gwirionedd yr nifer fychan o annibynnwyr heini oedd wedi clywed am Hywel Harris yn cenhadu yn y de, ac mae'n dod tybod bod yna ryw ffordd y gallai fod o datu nhw i Sir Gaernarfon. A dyna ddigwyddodd mi lwyddwyd i anfon. Cenad i lawr i ofyn o posib i'r ddod mi ddoth Jenkyn Morgan yn athro i glasu'n lawr i ddechrau wedyn yn sir cysylltiad. Jenkyn Morgan mi ddoth Hywel Harris yn y pen draw yma i aros i Llŷn a Gyddionydd yn mis Ionawr 1741. Aros, noson gyntaf yn glasu'n lawr, yn draw i Lanor i rando prydach, achos bod person neu ciwrat Anghydffurfiaeth yn rhy wrth Methodistaidd iddo fo
Wel, cael bach i'n gwybod oedd yn isbol o'n tanol, achos ni gafodd ei erlyd yn fan honno gen y parchedu John Owen, ddaru bregethu ar ochelyd gau proffwydi. Mae'n amlwg bod o'n gwybod bod Llywel Harris ar ei ffordd. Beth bynnag i chi, ar ôl y noson gyntaf, neu rai o noson yn glasfryn ar y bora Llŷn, cychwyn draw i Lŷn a chyrraedd, rhannu hynny bach ellaeth i ddechrau ac wedyn prydolion yn Llandian. Hyd yn di wrsoes clywed o'n mynd amdano prydolion. Pwyl yn byw no? Wel, dwi'n meddwl mod i wedi llwyddo i ddarganfod trwy restr tanysgrifwyr llyfr o'r enw Yn Neddol Ganllaw. Yn Neddol Ganllaw, lle mae'n rhestru yn honno, mae un o'r tanysgrifwyr o dyn o'r enw David Edwards oedd yn byw yn Prydolion Llandian yn 1745. Felly, fo, i sicr bendant, fysa wedi bod yno. Yn 1742, mi ddoth ysgol Bangor ac achos yn erbyn David Edwards ac un arall Gruffydd Pris o Landi Hangod a Chellaeth, sef y plwy yr Llywel Harris i ddod o gyntaf. Ac yn fan honno, mae yn ei herlyd nhw am gynnal cyfarfodydd dirgel yn eu tai ac annog eu cymdogion i ddod yno, heb bod gan nhw'n drwyddeg i wneud hynny gwrs. Mae wyllus y ffyd Pris a gael. Ond beth sy'n diddorol ydy bod ni'n yn y wyllus yn cael ei gyfeirio at fel Gruffydd Pris o blwy Talgarth yn Sir Frycheiniog, gynt o Saethon a Sir Gaernarfon. Felly dwi'n amal yn greu, mae y gŵr yma oedd yn byw yn Saethon, sef sy yma oedd y man lle doedd Llywel Harris i ddod gyntaf yn Llŷn. Saethon ac wedyn i lawr i Prydolion, ond oherwydd bod yr annibynwyr wedi annog i ddod yma. A mae gen i un stori bach arall cyn i mi adael Llywel Harris sydd yn cysylltu mewn efo hanes gwrson ni'n gynharach. Yn drych yr amseroedd, mae Robert Joseph Lam yn sôn am yr erlyd yn Llanor, ond meddwl o bod yna bregethu wedi bod yn fwy Llanor, yn meddwl fuan wedyn yn Bryn Tanni ar Iwanau eraill yn fuan ar ôl dechrau i ddiwylliant. Yn dod hyn ddim at fodd y parchedig John Owen, oedd yn ddicar Llanor ag egin hynny yn ganghellor yr eisgobaeth. Byddai y canghellor a'i wyntau yn astryd i fynydd yno i erlyd. Roedd hefyd Wr Bonheddig yn byw yn y plwy yn Mr Llwyd, Yswain o'r Tŷ Newydd, yr hwn oedd ysgol haid Rhagorol, ond roedd y canghellor y gyntaf yn enghylchaf gelyniaeth a'i gilydd. A pwy oedd nhw? Ond Richard Lloyd, graddedig o Goled Queens Caergrawnt, a gorwyr i'r Puritan John Lloyd, yn clwson ni amdano fo eisoes. Pan y dewai y canghellor, mi roedd Richard Lloyd eto yn eglwyswr, fan o'n sôn amdano fo fwyaf yn hyfarfodydd yr eglwys ac yn y blaen, ond mae'n amlwg bod gynno fo gyd yn deimlad efo methodistaidd cynnar. Achos dyma'r stori. Pan y dewai y canghellor a'i blaid i erlyd, byddai y Gwr Bonheddig yn sicr fod yn ei gyfarfod wrth y drws, ac oedd yna iddo. Beth yw'r neges yna, John Owen? Yna troen sy'n mynd i ddal yn Saesneg, yna yn Lladin a Trachefn yn Groeg. Ond ni allai y canghellor siarad y iaith Groeg. Yna ydy'r mygau y Gwr Bonheddig ar i'r eithaf, a dywedai wrtho, John, byllynais yn anodd, dwi'n ag addysgu si erioed. Felly, gorfyddai'r canghellor fyned ymaith dan ei warth, a chai y plant fendith yn y tŷ o dan weinidogaeth y gair, ta byddai y ddau Wr Bonheddig yn gecu a'i gilydd oddi allan. Wel, mae diwygio'r eglwys wladol o'r tu mewn oedd bwriad Llywel Harris, nid creu enwad ar wahân, fel digwyddodd yn y diwedd. Mi roedd yr ymwneud llyfr a'r methodistiaid yn ymnerthu o'r un diwygiad crefyddol ar y cychwyn. A fel dwi'n dweud, mae'n bosib mae o ganlyniad i'r deffroad hwn, teimla'r gynulleidfa yn Lôn Dywyll yn ddigon hyderus erbyn 1769 i godi capal newydd drwy filltir o ddieno ar dir fferm Mechan Gwag yn Oe yn ardal Amhoron sy'n esbonio'r enw capal newydd yn Amhoron. A mi roedd yna rhywlydiad ar hyn, ac mae Mrs Catherine Edwards, gwraig Captain Timothy Edwards yn Amhoron, oedd wedi rhoi tir ar gyfer y capal. Ond mae'r gweithredol yn dangos yn eglur nad iechyd i a yna rai blynyddoedd i hi ymuno ar gynulleidfa yno. Ond mi roedd Lewis Williams, Gwag yn Oe,
pan o'r gwag yn ôl, mi roedd o'i hun yn un o'r unig diwyr oedd yn cyfarfod yn Londwyll ac yn berchan ar ei fferm ei hun. Ac yn mis Gorffennaf 1769, mi gyflwynodd les ar un o'i gia, Caer Dilwyn, a'i siap Sion, mwyn codi capel arno. Roedd yr adeilad yn barod erbyn Hydref y chwechad y flwyddyn honno 1769, achos mi oedd y gweinidog a 3 o'i gyd annibynnwyr ger bron yr ystisiad yn Hynarfon i gofrestru'r adeilad newydd fel tŷ cwrdd ar gyfer ymwneud diwydd. Ar i'w ben, mi godwyd tŷ capel. Mae'r cwbl i weld yma ar y map. Den defnyddio hwn, dwi'n cofio wedi gola cloch yn gweithio rhaid, ond dyna capel newydd, a tŷ capel yn ddyn nhw, a dyna ffarm bach ac yn un cae i rhaid eich newydd. Ond yn hanodd yr oedd, ffarm bach yn oedd, a hyd bach reit ar yno, tir comin yn yffom yn gwirionol, adeg hynny, pan codwyd yn yr oedd y tir comin yn dod i lawr reit at y ffordd. Ac yn fan honno, y codwyd y capel. Fel dwi'n dweud, ond yna 1 mlynedd ar 10 cyn y daeth Mrs Edwards i gysylltiad a'r lle. Y traddodiad ydy, i bod ti yn mis Gorffennaf 1781 wedi mynd i Southampton i gyfarfod i gŵr oddi ar ei lon, y Captain Timothy. Oedd y llong honno i bod yn ymladd yn y Caribi. Ond mi wedi cyrraedd, mi glywodd bod ei gŵr i wedi cael ei gladdu yn y môr. Oedd wedi marw. Oedd ei bilious fever, dyna sydd ar y garreg goffod yn eglwys Llangia. Yr arferiad yna i fynd â pres iddo hi chynnal i ar y ffordd yno, ond disgwyl wedyn am gynhaliaeth i gŵr i ddod yno i hi nôl, ac wrth gwrs oedd y gynhaliaeth yno ddim yno. Ac yn ôl y traddodiad oedd yn dweud oedd i gadw yn y tŷ i gael o'r groeso ac etygarwch ac ofal gan weinidog ar annibynwyr yn Southampton a'i deulu. Dyna'r stori. A pan ddoth hi nôl adra, mi ddari ryw sylweddoli bod na ryw gynulleidfa o'r math yno, bobl ryw lle 3 chai o'i chytra hi yn Anhoron, a mi ddari gymryd diddordeb am nhw. Ac yn y pen draw, mi ddari ymuno efo nhw am y dystiolaeth yn cyrgell achos Saesneg o dras, oedd hi un o Chelsea yn reiddiol, ond mae yna dystiolaeth yn cyrgell Anhoron bod ganddi hi lyfrau Cymraeg, a mae'n dweud bod hi wedi dysgu Cymraeg oedd bod hi'n gallu dilyn gwasanaethau yn Capel Newydd. A dyna gyda llaw gefndir y nofel gen Harry Parry, etholedig ar drwyddes. Harry Parry, wrth gwrs, wedi enni ei fagu yn Llŷn On, sef y tŷ sydd ar safla Londwyll erbyn heddiw. Ond mae'r cefndir yna yn y stori hwnnw, etholedig ar drwyddes. A y gweinidog yn y cyfnod pan oedd Mrs Edwards yn ymuno oedd Benjamin Jones, parchedig Benjamin Jones. Oedd oedd ddim yn byw yn y Gymru yn Bwllheli, oedd o'n byw dros y ffordd yn Nhŷ a Gwinion, ond beth yna yn Bwllheli oedd yn tan byw. A fo gweinidog y 3 chapel oedd y pryd hynny yn Llŷn ag Eirionydd. A fo, wrth gwrs, oedd pregethu yn capel Pen Dre, Llangollen, ar Sul y Pas 1786, pan gafodd Anghydffurfiaeth i dwysigo. Felly, dilyn codi capel Horeb gyn yr annibynnwyr yn Mynytho yn 1872, gan bod yna fwy o boblogaeth yn hynny yn y pen hwnnw o'r cywydd, lleihau ddari nifer y gynulleidfa yn Capel Newydd. Yn gwelwch yn y llun o cornel y tŷ capel i weld yn y llun tŷ to gwell. Beth bynnag, achlysurol iawn oedden nhw'n defnyddio erbyn troad yr 20th ganrif. Mae'r map yma o 1889, sy'n cyfeirio am y map OS Cymru ar hugain cyntaf, yn dangos y capel a'r tŷ capel, a mae o yno ar map 1900, ond mae wedi mynd erbyn map 1914, wedi rhywbryd ta dechrau'r 20th ganrif y diflannodd y tŷ capel. Ac yn y cyfnod hwnnw, mi roedden nhw'n gresynu bod yr hen Capel Newydd wedi ei sgilso. Ac erbyn mis Ebrill 1952, roedd yn tynnu at ganol yr 20th ganrif, mi oedd yna erthygl amdan y lle yn y Cymro. Doedd na'r un aelod, na'r un ymwiriadolwr, ac mi roedd mewn peryg bod yn deud ben iddo. Ac erbyn hynny, mi oedd aelodau capel Horeb Mynytho wedi cymryd cyfrifoldeb yn y capel ar Fynfant, a mi oedden nhw hefyd yn cynnal un eidfa ddiolchgarwch yn flynyddol. Ond mi roedd y daith ofalu am y lle yn drwm. Yn ffodus iawn, mi ddaeth athybiad yn fuan drwy gyfrwng y gŵr yma. Dilwyn Williams, clerc, cyngor Sir Gaernarfon, neu brifr ffredwr gwrs yn hynod yn nofod heddiw. Gŵr os wedi cael am bod ei'n wreiddiol o Dilwyn T fel yn cael ei alw.
lle oedd ei deulu yn cadw siop baent, yma siop tonna yn ei heddiw yma. Yn ogystal â bod yn glerdd y cyngor sir ac yn bwysicach alla yng nghyd-destun Capel Newydd, o fo oedd yn ysoflunwyr Gymdeithas Hanes y sir, a'i hysgrifennydd ers y dechrau. Pan ddeithwyd ar chyflwr Capel Newydd i sylw'r Gymdeithas Hanes, fe luniodd gynllun i atgyweirio hen gapel a'i ddiogelu i'r dyfodol. Ac yn 1953, mi gafodd cyngor adeiladau pan nes o fod yn ddiffurio, a be nath o, ond ysgrifennu atyn nhw i ddwyn sylw tuag at Capel Newydd trwy gyfrwng Goronwy Roberts, yr aelod seneddol ar y pryd, oedd yn aelod o'r Cyngor Newydd. Ac yn 1954, mi ddaru'r cyngor adeiladau hanesyddol felly, ar gymall bod y llywodraeth yn rhoi nawdd tuag at ddiogelu Capel Newydd mewn oherwydd pwysigrwydd yr adeilad. Ac yn y cyfamser, mi lwyddodd yr edolwyr cyholorau felly i gael addewid am 350 o gofnodegwm y sir, a mi lwyddodd Gymdeithas Hanes y sir eto i gyflwng Dilwyn Tir, gyda'n ffordd o 100 o bunna gan y Pilgrim Trust. Ac yn y diwedd, mi wnaethon newyddion da bod yna 1,500 tuag at agwedd Capel Newydd i'w gael gyn y weinyddiaeth weithfeydd. Dwi'n meddwl bod weinyddiaeth adeiladau yn well cyfeithiad o Ministry of Works, ond dyna'r weinyddiaeth wedi'n gafodd y cyfrifoldeb a glynwyr cadw wrth gwrs ynde. Ond un o modau'r gweinidog llywodraeth ynglyn â'r grant oedd bod Capel Newydd i'w drosglwyddo i ymddiriedolaeth newydd, a dyna ddigwyddodd yn y pen draw. Ond, oedd yna broblemau, oedd y ddogfen wreiddiol yn dweud, pan sefydlwyd yr ymddiriedolaeth yn y 1760, nad oedd felly petai'r Capel Newydd cael ei gau, felly bod o'n cael ei werthu ar elw yn cael ei rannu rhwng clydion fel fe rhaid cael rhyw fath o ryw ganiatad i ddadwneud y ddogfen wreiddiol honno. A mi ddigwyddodd hynny yn 1957. Ac yn ffodus iawn, achos mae'r cofnodion cynnar wedi diflannu, ond yn ffodus iawn gan bod Dilwyn Tir yn un o'r aelodau. Ar adeg hynny, mi roedd cofnodion pwyllgor gwaith neu bwyllgor neu gyngor Cymdeithas Hanes i'r Gaernarfon yn cael ei cofnodi'n flynyddol yn y trafodion. Ac o fan hwnna, mae'n rhaid i dilyn beth ddigwyddodd i sefydlu'r ymddiriedolaeth a llwyd yn gyfer. Ac sy'n diddorol iawn, bod ymddiriedolwyr Capel Horeb wedi dweud bod rhaid i'r 12 ymddiriedolwr newydd oedd yn cynrychioli gwahanol gyrff yn gynghora plwy yn gwrth partierol ar annibynnwyr ac yn blaen a Cymdeithas Hanes y sir, dau yn cynrychioli Cymdeithas Hanes y sir. A mi roedd yn nodi felly yn gynodol bod rhaid i'r 12 ymddiriedolwr bod yn Gymro neu'n Gymraeg, ond yn Gymru Cymraeg. A mae Cymraeg oedd iaith yr ymddiriedolaeth i fod felly. Ond cyn i'r gwaith gychwyn, yn anffodus iawn i gafwyd profiad y peth awr. Pan fuodd Dilwyn Tir farw, mae'r llun yna yn dod o'r hanes yna yn y Cymro. Daeth oedd diwylliant i'r swyddfa. Collos i'r Gaernarfon a Chymru hefyd, un o'i meibion disgleiriau. Colli Cymro Cymraeg a oedd yn ymhlith gweinydwyr gorau'r deyrnas. A mae'n dweud yn ymwneud yma, ond cymaint y baich oedd arnodd o gweinyddwr, roedd ganddo amser i ymhyfrydu yn hanes ei sir. Fel chydig dros fis yn ddiweddarach oedd yn cofnodi yn y Cymro bod y gwaith o achub yr hen Capel Newydd wedi dechrau gan gydnabod y diweddar Dilwyn T. Jones fel un o'r prif hyrwyddwyr i'w ddiogelu. A mae'r llun dir yma yn dangos 7 o'r gweithwyr. Dwi wedi colli cyfeiriad at yr enw rwan. Teulu, ti'n cofio Glyn? Teulu Bron Gadar nitho, ie, na chi. Ond yn cyfeirio at Teulu Bron Gadar. Fel, a dyma un ohonyn nhw wedi cychwyn ar y gwaith. Mi roedd caniatad gyn y Comisiwn Ellis Ena'n diwedd ar Fedi'r 6 1957 i allu gwirbroi yr ddogfen ymddiriedolaeth gyntaf, felly a sefydlu yr ymddiriedolaeth newydd. A mi gafwyd agoriad swyddogol ar y 6 o fis Gorffennaf 1958. Ac yn y Cymro, mae'n cofnodi cymysgedd o wenydd a thristwch oedd seremoni ail-agor ar hen Capel Newydd gan Amhoran Llŷn Dicsadwr. Yr aroldi anghydffurfiol hynaf yng Ngogledd Cymru. Llawenydd wrth gwrs, ond bod yr hen gapel wedi ddiogelu yn ei holl ogoniant di-afyrn. A tristwch hefyd wrth reswm am na chafon rydyn Dilwyn Tir fyw i weld ffrwyth ei lafur. Ond fel rhan o'r atgyweirio, diogelwyd y llaw pryd
a hyd y canol, a chadwyd y trwch gwyrlesni a'i nodweddau. A mae'r trwch gwyrlesni yn dal yno o hyd ar y llawr pryd. Mi yn y gwasanaeth agoriadol, mi gafwyd agoriad swyddogol oddi ar y garreg farch tu allan gan weddw Dilwyn Williams, ac wedyn mi roedd hi'n cerdded i mewn i'r capel. Mi gafwyd sgwrs am hanes y capel yn aml gen yr athro Glyn Thomas, athro hanes Cymru yn Mangor ar y pryd. Wedyn mi ddadorchudwyd plac. Mae'r plac i gweld reit gan draw yn hwnna'r plac. A dyma sydd ar y plac. Cof am Gwilym T. Jones, NA, FSA, 1918, 1956. Fel ysgrifennydd Cymdeithas Hanes i'r Gaernarfon, trenwodd gynllun ac adnoddau ar gyfer atgyweirio a diogelu'r adeilad hwn. Bydd arw heb weled ffrwyth ei waith, ond iddo ef yn anadneg mae diolch am gyflawni'r gorchwyd. Os cipiwyd, ac yna'n bia'r cwpled yma ar y diwedd, os cipiwyd, sef Dilwyn T. Os cipiwyd, erys capel yma i sôn am ei sôn. A mae i sicr mae o'n drysorf o adeilad. Mi fu yna rai blynyddoedd o ddim llawer ddim byd yn digwydd, ond mae ymddiriedolaeth wedi cael tân yn ei bol a gwynt gan ei adenydd a eto yn ystod y blynyddoedd dwytha yma. A da ni'n mynd ati i ymgeleddu yr hen gapel drachefn. Mae o'n mewn cyflwr rhyfeddol ydy digwydd. I feddwl bod hi'n 1908 allan wythwyd y gwaith, ond mae o, fel dwi'n dweud, mae yna angen, ac angen penderfynu wrth gwrs, beth da ni'n mynd i'n wneud mwyn gallu i gadw fo efo rhyw fath o ddefnydd, ond heb golli yr naws gyfrin sy'n perthyn iddo fo. A'r cwbl fedra i wneud am hwn i orffen y ddarlith, sy'n dangos sleid sy'n dangos Mhen Llŷn y deithiau, ydy dyfynnu o ddiwedd y gerdd dim cynnan. Amser sy'n dadfeilio popeth yma atal di dyla. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr.